Ragnar, þið stórsigur hjá okkur í dag, hvað fyrstu viðbyrðu þannig leik? Bara frábært að ná heima þetta réttunum allavega núna. En þetta er bara eitt leikur, við erum að vinna tvö í viðbót, þannig að þetta er maraþón, það er mikið eftir. Það var heldur betur barátt að þessum leik, hvernig var að spila þetta? Þetta var mjög gaman sko, það er fínt eða smá slagsmál og þannig að þetta var bara svo fínt. Hvað varstu svona skapaðan sigur fyrir ykkur? Bara barátta, hættum aldrei, byrjum að frákasta vel, þannig að það gáði mikið. Það var eins og þú talar sjálf mikið slagsmál og hvernig fannst þér svona að dómgæslan í þessu leik? Ég veit það ekki, ég fengi einhverjar eina þarna óvirtamæslega við ykkur með einhverja, þannig að ég spá ekki mikið núna. Úrslitakeppnin farin af stað og með þessum líka þvílíku látum, eigum við eftir að sjá meira af svona? Það ætla ég að vona, þetta er alltaf fiskir sem ég er úrslitakeppnin, þannig ég ætla að vona að þetta verði svona áfram. Þetta er bara veisla. Að lokum við með græni drykinn var, það voru smá lætið í dag, hversu miklu munur hafa svona gæja? Það er munar bara öllu, sko. Þetta er að gefa okkur auka boost, þannig þeir hjálpa okkur hellu. Glæsilegt.